Sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asinhuli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian minam, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang manatural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon in sa mong pagiging Diocese. Binayayaan mo kami kainong komunidad din pagtubod. Tukdoy kaming magin simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi, kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto, ngunyan asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maginsiring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asinhadi para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. San Gregorio Magno. Ipamibimo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibimo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan kan Balyatan family, ni Jose Pinelius Jr. and family, asin ni Mr. and Mrs. Angelo Pago and family. Siringman para sa espesyal intensyon for good health and requested by Vic for safe travel and good weather by Anonymous. Espesyal intensyon ni Franza Lane Yel for successful civil engineering exam ni Helda Alminye. To pass the board exam ni Russell Malaluan. Siringman ipamibit niya to si Pope Francis, Bishop Nestor, Laudati. Siringman para sa kalag ni Charlemagne Joseph, sa kagadan ni Carlo Magno in Diaz and family, para kay Mariano, kan Akinde family, para kay Carlos, ni Daddy Tianson and children, para kay Gloria asin Maria Beatriz, kan Morillo family, para kay Verna asin Godfrey, kan Villeza family, para kay Vicente Sr., Maria Carla asin Joselito, kan Balyatan asin Ronda family, para kay Jose Jr., kan Borromeo family, para kay Maria Nele Carillo Tang, asin Tang Puwat, sa kahagadan kan Tang family, All Souls, kan Ahero family, para kay Jose, ni Jory Luz Baños, para kay Ramon, kan Ahero family, para kay Julieta,
ni Enrico Flestado. Para kay Stanislao asin Ingracia, asin Cecilio, ni Mr. and Mrs. Angelo Pago and family. Para kay Simeon Jr., asin Anselma, ni Merly Mirandella Caceres. Para kay Novelita, ni Helen asin Grialde. Sa giraray, Diyos may naaga sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyon ultimong Domingo sa kalendaryo liturhiko kan sa tong simbahan. Sa Domingong ini, ipinagsiselebre niya to ang solemnidad kan sa tong kagurangnan Hesu Kristo, hadi kan gabos na linalang. Ang kahadian ni Kristo bakong sa kinabana ini. Dahil siya nagmawot ng karangyaan, kayamanan o kapangyarihan. Ipinahiling niya ang pagiging hadi sa paagi ning kapakumbabaan, pagkaherak, pagkamuot asin sa paglingkod sa katawuhan, sagod na idusay ang sadiring buhay. Hagadon ta sa misang ini na si Kristo lugod ang maghadi sa satong mga buhay.
Ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Murillo. Matindog po ang gabos, asin sa magayagayang tingog, sarbay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Kaumahan na dahi makakaagaw, kung ikaw uyang sa samuyang tahaw. Kaumahan na dahi makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Kung alin pagtirik mo, ni mga magturugang sa imong harong, pagtubod niya mo lugod magrarong, ikaandam na kami apoon. Kaumahan na dai magkakaagaw, kung ikaw uya sa samuyang tahaw. Kaumahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Kung anin pagirumdum, kantipan sa liwanag, kantataramon, paglaom niya mo lugod magrikon, ikaw ang kaligtasan sa gabos na panahon. Kaumahan na dai makakaagaw, kung ikaw uya sa samuyang tahaw. Kaumahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Kaumahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa to mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na kunin di pumigbi sa kagurang ng Diyos. Maherak malabot sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Kagurangan maherakan, kagurangan maherakan, Kristo
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buhok. Inoong amika, rinugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, huli ka na kula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa ating langit doon, Diyos amang makakanghan, kagurang na nakibutong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aking kalaman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan inaman, kahirapin kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan inaman, ako at sa mong pagimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahirapin kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kalangkaw. Jesu Kristo kay Bakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. mamibi kita. Diyos na makakaman na sinding kasagkoran, ipinagbuot na mabago ang gabos na bagay sangaran kan namumutan mong aki. Hade kan gabos na linalang, kay raking warasan nan bilog na linalang na talingkas sa kauripnan maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-omo sa imo na daing katapusan. Huli Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw. Anhade iyo nagdadara sa katawuhan sa karahayan, asin sa kaginhawahan ng buhay. Si David hinihiling na sarong ehemplo bilang marhay na hadi. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Danga nagduman ki David an Hebron, ang gabos na tribo ni Israel, asin nagsabi, kadugo mo kami kaidto, maski kan si Saul, iyo pa ang samong hade. Ika ang namayo kan banwaan ni Israel sa mga gira. Asin nanuga sa imo ang kagurangnan, na ika ang mangingenot kan sa iyang banwaan, asin maging pamayo ninda. Kaya nagduman kay Hading David sa Hebron ang gabos na kamagurangan nin Israel. Nakipagtipan siya sa inda sa atubangan nin kagurangnan. Asin linahidan ninda si David bilang hadi nin Israel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Ako na ugma kan ako sa indang sinabihan. Dumuman kita sa harong nin kagurangnan. Uya na kami ngunyan, nakatindog sa may trangkahan mo.
O Jerusalem, Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. an Jerusalem pinatugdok bilang sarong syudad na masarig. Duman minaturukad an mga tribo nin kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Susog sa tugon na itinaon niya sa Israel, duman ibinugtak an mga trono sa paghukom, an mga trono kan mga hadi nin Israel. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Si Kristo nagdigdi sa kinakban, tanganing ipamati sa to ang pagkamuot, asin presensya kan Diyos. Sa satong pagtubod asin pagsarig sa iya, kita sa iyang dadarahon, sa iyang kahadian. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, magma kamong magpasalamat sa Ama. Hulita pinagpakanigo niya na ibilang kamo sa mga banal na nagmamana kang kahadian ning liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan kang kadikluman. Saka dinara sa kadean kan sa iyang namumuta na aki. Na iyo ang nagkalda sa satuya saka nagpatawad kan sa tong mga kasalan. Si Kristo ang ladawan kang Diyos na daing nahihiling. Siya ang panganay, ang pinakamapangyari sa gabos na linalang. Huli sa iya linalang ng Diyos, ang gabos na yaon sa langit asin sa daga. Maging ang mga bagay na nahihiling o daing nahihiling. Mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad. Gabos iyan linalang huli sa iya, asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo, bago pa ang gabos na bagay. Huli sa iya ang gabos na bagay, igwaning maninigong lugar. Siya ang payo kan sa iyang hawak, na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang enot na binuhay liwat sa mga gadan. Tanganing siya ang maging pinakadakula sa gabos na bagay. Hulita binuot ning Diyos na ang bilog ng pagka-Diyos mapas sa aki. Binuot man niya sa paagi kan sa iyang aki na ang gabos makiulian sa iya. Sa paagi kang pagkagadan sa krus kan aki. Nakipag-ulian sa Diyos ang gabos na linalang na nasa kinaban asin nasa langit. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Santo Evangelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikakagurang na ng dala na sinbuhay, ika ang katotohan. Buhay na daing kasakoran itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Ang mga tawong yaon duman, nagmamasid, mantang ang mga lider na Hudiyo, nagtutuya-tuya sa iya. Ang sabi ninda, ilinigtas niya ang iba, iligtas man niya, ngunyan ang sadiri niyang buhay, kung talagang siya ang Kristo, ang pinili ni Diyos. Pinagtuya-tuya man siya kan mga soldados, nagranisin da sa iya. Inalok nin suka sa kasinabihan. Kung ikananggad ang hadi kan mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri mong buhay. Igwanin nakasurat sa may pamayuhan niya, sa tataramon na Grego, Latin, saka Ebreo. Ini ang hadi kan mga Hudiyo. Pinagulog-ulog siya kan saro sa mga kriminal na nakapako. Bakong ika ang Kristo? Iligtas mo ang sadiri mo, asin kami. Ang sabi niya. Alagad, sinaway siya kan kaiba niya. Dai ka natatakot sa Diyos. Sinisintensyahan ka man arog sa iya. Tama ang sentensya sa to, hulita, ginibuta. Alagad, mayo siyang ginibong sala. Dangan nagsabi siya, Jesus, girumdumaman ako pag-abot mo sa imong kahadian. Sinibihan siya ni Jesus, sa katotohan, sinasabihan ta ka, ngunyan mismo, makakaibata ka sa paraiso. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw. Susog sa ipinag-anunsyar sa pagpon kan sa tuyang selebrasyon. Ngunyan na Domingo, sineselebrata ang solemnidad kan sa tong kagurangnan Hesu Kristo, hade kan gabos na linalang. Hade kan gabos na linalang. Ano ang pagkahade kan sa tuyang kagurangnan? Hade, pero yaon duman sa krus. Hade, pero ang korona niya, bakong bulawan, kundi tunok. Hade, pero yaon duman, magagadanon, daing kusog, daing kapangyarihan. Bago siya nautsan, iyo ito sa sitwasyon niya duman. Ipinapahiling sa tuya, itinutukdo sa tuya, kung si Isay siya, kung ano ang tunay na hade, asin kung ano ang kahadean ng Diyos. Ang kagurangnan, sabi duman sa ikaduwang babasahon, bago pa ang gabos yaon na. Kaya ang kagurangnan, Diyos mismo, ikaduwang persona, kan banal na Trinidad. Kapantay ka nama, saro sa Ama asin sa Espiritu. Siya, Diyos. Kung siring, kung totoong mamidbid ta siya bilang Diyos na totoo, siya ang may kapangyarihan sa gabos. Kaya siya ang hadi kan gabos na linalang. Kaya kung tunay siyang mamidbid, siya ang magpapadalagan, ang magbubuot, ang mag-rule, ang magpadalagan, ang mag-reinar sa buhay ng tao, na siya ang masunod, ang kabutan niyan masunod, na siya ang magpadalagan kan sa tuyang isip asin puso, mabidbid ta mananggad ining Diyos, asin masunod kita sa iya bilang sa tuyang mga hade. Kung mabalik kita duman sa Ebanghelyo, yaon duman sa mga nagtutuya-tuya, igwang mga nagmamasid ng mga leader, asin mga tao, duman sa crucifixion, nakabitay na ang kagurangnan, nakapako sa krus, nahiling inagihan niyang kasakitan,
Pano ninlugad, pinagtuya-tuya pa. Ini ang sinyal kan day mga nakamidbid sa Dios, day nakamidbid kay Kristo, pinagtuya-tuya siya duman. Kanibang mga tao, kung ikaman agad, sabi duman kan ibang mga Hudiyo, kung ikaman agad ang hadi, kung ikan piniling Kristo, ligtasanan sa imong sadiri, ligtasan ang buhay mo, ipailing mo ang kapangyarihan mo. Pinagtuya-tuya siring kaan. Pati sa mga soldados, siring man ang sinabi, kung ika makapangyarihan, kung ika ang hadi, ligtasan man ang sa imong sadiri. Inalok siya nin suka. Asin aram ta nagginarod pangani siya. Kansaro kan mga soldados. Susaro pang kriminal. Saro pa ka nagtuya-tuya. Daing paggalang. Siring man. Pig-challenge. Ang kagurangnan. Kung ika managad ang Mesiyas, kung ikang hani, ligtasan mo ang sa imong sadiri. Pati kami, ligtas mo. Ining mga pagtuya-tuya na ini, tanda kanda ipagbidbid sa Diyos. Asin ang pagtuya-tuyain na ini, iyo ang pagtalikod sa Diyos. Pag daay tapigmidbid ang Diyos, nagtatalikod kita sa iya. Pag daay kita nagmimidbid sa iya, daay siyang pakiaram sa buhay ta. Anong labo ta sa iya? Daay siya masusunod. Kaya, ang sa tuyang mga gibo na tumang sa Diyos, sarong klase nin pagtuya-tuya sa Diyos, sarong pag-insulto, sarong daay paggalang. Kung ang kinakban, nawawara na ang apod ka ini. So pagmidbid sa Diyos, kaya ang gibo niya, garon daay siyang pakiaram, kung daay siyang pakiaram na ang gibo niya sala, na ang gibo niya kasalan, daay na siyang pagriparo kung sala ang gibo niya, daay siya ang pakilabot. Taday niya namimidbid sa Diyos bilang hadi. Ngayon, dapat nasunod dun niya. Daay yan namimidbid kan kinakban. Kaya ang kinakban, naparayo sa Diyos. Nahiling tan kamugtakan na yan. Garo ang nangingibabaw, ang nasisiripta, ang nadadangog kasi nahihiling. Iyon mga pagtuya-tuya sa Diyos sa paagi nin kasalan, sa pag-utob kan mga kinakbanon na puwersa, mga kinakbanon na paagi, mga kinakbanon na standard, iyon pigsusunod kan tao. So tao ang namimili, siya ang magbuot, ini ang gusto ko sa nang sunodon. Kung may 10 tugon dyan, mapili sa na ako dyan kipira. Ako manggirareso na sunod, baka umanso Diyos. Kung halimbawa, nagdadangog ang tataramon, mapili sa na ako kan mga tataramon kan Diyos, na kurso na, dako sana. So iba, di ako matubod kang ibang tataramon ni Kristo. Urog na so dipisil sa kuya, o kontra, o nagtutukdo sa kuya, na day mo yan pag-ibuhon. Ako ang magbuot, ako ang magpili, ako ang magdesisyon. Gustong sabihin, ika ang naghahadi-hadian sa buhay mo. Kung ika pa nagbubuot sa imong kapwa, o sa mga taong yaon sa imong, sa irarom kan sa imong kapangyarihan. Siyempre, igwa kitang mga lideres, o ang iba sa tuya, mga lider, igwang mga taong pigmamaneho, kung yan pigbuburo tanta, nasala na paagi, tumang sa kadian kan Diyos, saro pa yanin pagtuya-tuya, na dai nakakamidbid sa tunay na hadi. May mga panahon na nagtalikod kita sa hading ini. Alagad ang ugunta susaro digdi na karakter duman sa ebanghelyo, susarong kriminal, na sa katapusan, nagbasol siya. Sinaway niya, sus kapwa niya kriminal, day mo pagbasang-basangon, anhali, day ka nasusupog sa Diyos, day kang pagkatakot sa Diyos. Kita nagkasala, angay sana na kita padusan, pero ini,
na nakapako. Iyon ang Diyos, iyon ang kagurangnan, iyon ang Kristo, iyon ang hadi. Kaya sabi ka ining mamaray na kriminal, ang sabi niya sa kagurangnan, girum dumaman ako, Jesus, paglaog mo sa imong kahadian. Itinuga sa iya, pero prinumisahan siya. Ngunyan pa sana makakaibat ka sa paraiso. Paano kita makakalaog sa kahadian kan Diyos? Paano kita makakaiba sa paraiso? Enot, maging instrumento kita sa pagtaram kan totoo, sa pagsaway kan sala. Nahiling tadigdi so kriminal, ining maray na ini, sinaway niya so kapwa niya kriminal. Umbaga mataram kita, pumundo ka mo sa pag-ibon ng mga maraot. Ang hapot digdi, daig kang pagkatakot sa Diyos. Posible yan nangingibabaw, daig ng pagkatakot ang tao sa Diyos. Daig na siya natatakot kung igwang padusa. Daig na siya natatakot kung igwang paghukom sa katapusan kan kinaban. Totoo ang Diyos mamumuton. Itinataon gabos tanganing ang gabos makaligtas. Kung ika magtubod, kung ika magsunod, kung ika magbidbid na si Kristo, ligtas ka na. Pero kung magpabaya ka, kung ika magsayuma, kung ika magtumang, kung ika daing ka ng takot sa Diyos, sa pag-ibon ng mga maraot, diyan daing magiginimo sa imo ang Diyos. Itinatao sa imo ang pagkamot, itinatao sa imo ang kaligtasan, pero ikan habo, ikan nagsasayuma, ikan din nagmidbid sa iya. Kaya, kung kita gusto makaiba sa hadik ini, sa simpleng paagi sa kapakumbabaan, ako untaan sa tuyang mga sala, asin makimahera kita. Sa pagkaherak din naman na Diyos sa iyang kapatawaran, kita makailiban niya sa paraiso. Kaya kung kita mamidbid sa iya, asin mahagad ka ining kamabutan na ini, isabuhay taan sa iyang pagkahadi. Anha pagkahadi niya midbidun ta, na iba sa pagkahadi kan kinakban. Ang kadian sa kinakban, ang mga hadi sa kinakban, nakabase sa kapangyarihan, sa yaman, sa puwersa. Pero ang kadian kan kagurangnan, bako siring kaan. Dahil kita pigpupuwersa, kundi inaalo kita sa pagkamot, sa karahayan, sa katuninungan, sa pagpatawad, sa katanusan, sa hustisya. Iyo yan ang kadian kan Diyos. Danguguntarong dumunta sa mga katukduan niya. So sa iya mga parabola, so sa iya mga tataramon, isabuhay ta iyan kung nagmimidbid kita na siya ang hadi. Itong kahadian na ito, yaon sa puso ta, yaon sa isip ta. Taan kahadian na yan, bakong sarong lugar, kundi sarong estado. Kung ang Diyos yaon sa puso mo, asin sa imong isip, ang bunga kanyaon sa imong buhay. Kung ikaw nagmimidbid, yaon dyan ang kahadian kan Diyos. Kaya, ang sa tuyang pamigbi, siring ka itong marhay na kriminal, mahera ka kagurangnan, ipag-iba mo man kami sa imong kahadian. Ang pangadjiun ta, ang kahadian ng Diyos, mangyari man lugod digdi sa daga, din siring sa langit. Tindog tayo. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin dahi nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo. Bugtong na aki kan Diyos. Asin namon dagikan sama baw kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos.
ipinangaki, daily na lang. Saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos. Huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan. Asin na nila man, huli kan Espiritu Santo ki Berhen Maria. Asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian baing katapusan. Asin ang Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ang kahadean kan Dios, kahadean nin katanosan, pagkamot asin katuninongan. Mamibi kita sa amang langit nun para sa biyaya na mautob ang satuyang parte sa pagtugdas kan sa iyang kahadean sa satuyang buhay. Ang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinakban. Padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot, asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tawo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadian ni Kristo, sa paagi ning karahayan, katutuuhan asin katanusan, sa satuyang mga harong asin komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing pagtubod, magin bukas sa isip asin puso, sa makangalas asin dakulang plano kan Diyos para sa kaligtasan ning kabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mga maedad na, asin mga biyadi, makamati nin pagmangno asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkaigwanin lugar sa kadean kan Diyos, sagod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kining Santa Misa, siring man ang satuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan an sa imong aking sa Jesucristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan bilang kahadean na inanda mo para sa mo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tupo. Sa
Tindog-tab. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asin an sa indong atang maakok manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo. Mapakumbabang namimibi nan aki mo man sana magwaras. Magwaras sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Diyos na makakamanaday kasagkoran. Talinahidan mo kan ulyo nin kaugmahan ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus bilang daing digta asin matuninong na sakrifisyo na utob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katawuhan asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanosan, pagkamot asin katuninongan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit nun nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Palatang at pinanigit sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesu Kristo. Kan siya, sa rugarin niyang bot, pinasuliban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tini ang sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagwaman niya nin kalis sa singirare, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos sa sin maginom kay ni,
Tainan kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kakurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sakot na ikaw, Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa si Leon asin kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na klero si Ringman girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga gadan dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalogon keraki kami gabos namimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos. Kaiban ni San Jose, sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidtupan na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging keras, kambuhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibanya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papananon ang ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, pinisiring sa langit, asa mong kakanong sa arwalda. Samong mga kasalan, siring na pinapatawan niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdarahas sa subot, kundi agawa kami sa maraon.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Taning kaming natabangan kan sa imong pagkaherat, maging danay na taling ka sa kasalan na sinmanligtas. Sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglamas and pagdatom, kan sa mong paraligtas na sa Kristo. Ulit ka sa imuan kaharian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasanan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasanan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, dawi kami nin katuning tungan. Uyaan, kordero kan Dios. Uya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Kagurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinaho mo, ang pagkamuot asin ng buhay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, din kagurangan, ang sakramento, mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinaku.
sakramento na tinugdas mo, nagdaos sa muling kaligtasan. Sarong ginapan, sarong banwaan, sarong hawak, di kagurangan, ang sakramento mamurawayon, sa luyang kamutan na sinapuon. Kagurangan, Hesu Kristo, na nagparang ng mga kasalanan sa simong hawak na sisimong loob, buhay na daig kasaguran. Sarong ginapan, sarong banwaan, sarong hawak, di kagurangan, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinapuon. Sarong ginapan, sarong banwaan, sarong hawak, di kagurangan, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinapuon. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan kakanon nindai pagkamagagadanon namimibi tanganing naguugma sa pag-utob kan mga tugon ni Kristo hadi kan gabos na linalang kami mabuhay kay banya sa langit non nakahadean sa God paman. Siya na nabubuhay as naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para sa tada. Mga paisi, inot po. Paisi po para sa mga kapamilya kan mga nilubong sa apartment 1. Kan taon 2011 sagkod 2014 sa Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po kan mga restos kan sa indong kapamilya bago mag-Mayo 2026. Sa maabot na Mayo 2026, ilalaag na po sa mga common ossuary ang mga unclaimed remains. Nakalaagman po sa tarpaulin sa may gate kan sementeryo ang pangaran kan mga na-exhume na restos. Ikadua, a Knights of Columbus, Saint Raphael the Archangel Parish Council, number 9620, Sarong Roman Catholic Brotherhood, ang nag-iimbitar sa mga gustong mag-entra sa nasabing organisasyon. Magkakaigwanin orientation asin indoctrination sa Nobyembre 26, 2025, Martes, alas 6 ang Banggi, sa 3rd floor kan Paris Pastoral Center. Ang mga volunteers po ay inaasahang naka-white shirt, dark pants asin sapatos sa nasabing orientation. Para magkwalipika sa nasabing organisasyon, dapat lalaki, 18 anyos pataas, practicing Roman Catholic, pwedeng single o may agom. Kung may agom, dapat kasal sa simbahan. Sa mga muya po mag-intra, pakikontak na lang po si Grand Knight,
Attorney Glenn Ayan P. Barcibal, sa numero 0917-558-1860. Ikatulo, sa maabot na Disyembre 12, 2025, alas 8 nin aga, sa Katedral ni San Gregorio Magno, oordinahan bilang diakono sina Seminarian Jonel Ramoso Argamosa, kan Barangay Inamnan, Pequeño Kinubatan, Albay, Parish of Our Lady of the Assumption. Aki ni Mr. Elpidio Redrino Argamosa, asin Mrs. Nympha Ramoso Argamosa. Seminarian Matt Jason Naag Latore, kan Barangay Kabangan, Kamalig, Albay, Parish of St. John the Baptist. Aki ni Mr. Johnny Lorenzo Latore, asin Mrs. Margie Naag Latore. Kung igwaman po kamo na naaaraman na kaulangan para sindam ordinahan, pakipaisi na sana po ang chancery sa lalong madaling panahon. Donations. November 19, 2025. Anonymous donors, 5,000 pesos and 500 pesos. November 20, 2025. Anonymous, 4,500, asin 1,100. November 21, Anonymous, 700 pesos. November 22, Anonymous, 500 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Parish Priest. Salamat po asin Diyos ang magbalos. Ngunyan pong maabot na weekend, igwaman po kitang PREX, Parish Renewal Experience Seminar. Kaya kung si man ang buot na magsabay, magpalista na po kamo, ngunyan na si Mana dyan sa opisina. Matindog na po kita para sa pagbendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo ng Diyos na makakamhan. Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Christus vinci, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vinci, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vinci, Christus regnat, Christus, Christus imperat.